Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan na ning Santa Iglesia ing kapigaganakan kang San Padre Pio ning Pietrelcina, pari. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ding kekatamung lay sponsors, the Brother Bert and Brother Paul Mariano and family, Sister Krisha Jean Sampang and family, Sister Lucia Asuncion and family, Sister Gemma Lumba, Brother Mili and Sister Risa Trinidad and family, Brother Christopher and Sister Janet Borja and family, Sister Rizalyn Dizon, Sister Marife Angel Manalo, Sabon Depot, Mexico, and Forest Drops Water Station, Sister Juanita Siron and family. Antimurin kapasalamatan da naman di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Celi Francisco Seller and family. Kapasalamatan da ring magmasusi king aldo dang kebaitan, Iluminada Pineda, Marites Lacanlale, Atching Lilian Lising Borromeo, Dr. J. Mark Dizon Canlas, Jason Calma. Special intention, Ditz and Nita David and family, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalaguang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Rolly David, Dr. Willie Ong, Rosario D. Morucut, Pat Ahos, Eliza Rain Tulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Aida Ocampo, Monica De Leon, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Erlinda, Urbano, Joan, Joselito, Javier Junior, Crisostomo death anniversary, Natividad, Jose, Emiliano, Jeffrey, Cathy, Ricardo, at ding maldang kaladua king purgatorio. Tara, samba tamu ngan, pusu sadya tala ngan, iting aldo mitmu yang tula, tara, samba tamu ngan. Dalit tang aleluya, dalit tang aleluya. Iting aldo mitmu yang tula, dalit tang aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. At piyesta na pu ngeni ning Santo Pio ning Pietrelcina. Metung ya kareng modern day at contemporary saint, sikat kekatamung Pilipino. Bang kata bebe tayang matampang apagmasusyan iting Eukaristia, aminan tala pa't sisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa ilunus at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang gagawang kapanalig mu karing taung banal, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sasabing sukat keng mingat king kekaming pamakiramdam, magkang ing ditak atyu kekami milako pa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie tetagan ban e maugun kapilanman ing taung banal, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pakiramdaman mu sa ing panalangin mi kaniting kapiesta nang Santo Pio. Anti ning e mi apanaligan ing sarili ming kagiwan, makasaup sa kekaming panalangin iting santung minye kaligayan keka king bie nang delanan keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Kasebian. Daptan nanan mu lang mayap ding mangailangan kasaupan, lalung-lalu na nung iti agyu mung gawan. E mu na pibukas-bukas ing saup a aibie mu ngeni king kapara mung tau. E ka mimisip dapat marawak king kapara mung tau a manuknangan siping mu at magtiwala keka. E ka makiaskal kenu man nung keya ala kang asangkan, at e na ka ninanan balang. E me kariririan ing taung tampalasan ni makiapus king keyang daraptan. Uling masusumami ya ing Ginu king taung marawak, dapot tutula ya king taung matulid a dapat. Susumpa na la ning Ginu ding pibale-bale da ring marawak a tau, dapot keya lang panuanan ding pibale-bale da ring banal. Susunu na la ring palalu, dapot panuanan na la ring taung mababalu. Ing amanu ning Ginu. Itang darapat king katuliran, ya ing mibiebie king banal nang bunduk ning Ginu. Itang darapat king katuliran, ya ing mibiebie king banal nang bunduk ning Ginu. O Ginu, ninu ing manuknangan king banal mung bunduk? Ya itang taung alang atatsa king pamibiebie na. Itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at e gagamit king dila na king kapanyiran. Itang darapat king katuliran, ya ing mibiebie king banal nang bunduk ning Ginu. E gagawang makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang misasakwil king Dios, e na la katulan. Dapot detang king Dios mamintu at tatakut, ilang keyang igagalang. Itang e mamatubu king kualtang keyang paparam, at e me asuhul laban karing taung alang kasalanan. Ing taung mibiebie makanyan, matatag ya at e maugun kapilanman. Alleluia, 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 alleluia. Sunlag ko busal da antimo ring batuin a babie sala king banua, kabang ampanganan yu la king amanung babie-bie. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan, alang taung manyinding sulu at kaybat takpan ne king metung a kuran, o ibilil ne lalam na ning pagkeran. Nune tutumpak ne king pibibilyan nang sulu, ban kanita ring taung king bale akit da ing sala. Ing nanumang bage makasalikut, mibulalag, at ing nanumang makatakap, mayakit at milantad king masala. Uli na nita, mingat kayu king kekayung pamakiramdam. Uling itang atin na, miragdagan pa itang atyu na kaya. At itang ala nanuman, milako pa kaya itang ditak a isipan nang atyu na kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, Kristo. Uso po ngayon yung salitang disclaimer, ano? So, disclaimer, kasi yung huling sinabi po ng Panginoon, eh, medyo parang itong nangyayari, no? Uling itang atin na, miragdagan pa itang atyu na kaya, at itang ala nanuman, milako pa kaya itang ditak a isipan nang atyu na kaya. Kasi parang ganyan pong nangyayari sa mundo, yung mahihirap, lalong naghihirap, yung mayayaman, lalong yumayaman. Ito po bang tinutukoy ng Panginoon na ang palaking-palaking gap ng mga mahihirap sa mayayaman, no? Siyempre, hindi po ito tungkol sa ganitong usapin. Hindi ito tungkol sa mayaman at saka mahirap, na the more na itong mga mayaman ay yumayaman, the more na naman naghihirap yung mga mahihirap. Ang konteksto po nito ay ukol sa salita ng Diyos, no? Ito po yung ano niya. Kaya nga yung ilaw, hindi raw tinatakpan, kundi dapat ito'y nilalagay kung saan magbibigay ito ng liwanag, no? At ang anumang nakatago, ito'y ipapahayag. Anumang nakatakip, ito'y ilalantad sa liwanag. Kaya mag-ingat kayo, sabi niya, sa inyong pakikinig, no? Kaya ito'y ukol po sa pakikinig sa salita ng Diyos, no? Yung mga taong nakikinig sa salita ng Diyos, the more na nakikinig sila, the more na lalong lalago ang kanilang pananampalataya. Yung hindi nakikinig, yung kokonting pananampalataya nila o paniniwala nila sa Diyos, eh baka ito pa yung mawawala. Ganyan naman po talaga, di ba? Na the more na ikaw ay nagsisimba, the more ikaw ay uunlad sa iyong pananampalataya. The more na hindi ka magsisimba, tatamad-tamad ka, kahit yung konting pagsisimba, baka mawawala na at lalamig ang iyong pananampalataya. Kung ikaw ay madasalin, the more na mamahalin mo ang pagdarasal. Pero kung madalang ka lang magdasal, baka kahit yung dalang na yan ay mawawala pa. Ganyan po tayo, no? Parang sports din, no? Parang sports. The more you play, the more you grow in your abilities, your athletic abilities. The less you play, eh, the less na masasanay ka, no? Kaya nga, yung nasabi ko nga, yung kasabihan, "Practice makes perfect." Ganun din po sa pananampalataya. Sa ating pagsasabuhay ng ating pananampalataya, the more na ito'y nahahasa, lumalago, at nagmamatured. Kaya ang sinasabi sa atin ng Panginoon dito ay ukol sa ating pananampalataya. The more na ito'y ating sinasabuhay, ibinabahagi, the more na ito'y lalago. Kung ito'y hindi natin sasabuhay at hindi natin papansinin, the more na ito'y mawawala. Pero ika nga po ng Panginoon, anong mapapala ng isang tao kung lalago man siya sa makamundong bagay, mawawala naman ang kanyang kaluluwa? Di mas maganda pong lumago ang ating buhay espiritual kaysa ang ating makamundong buhay ang siya lamang tanging uunlad at lalago. Ito po ang ating pagnilayan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang kahilingan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu." Gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. Para karing sablang mitugalaling king karelang bie king Dios, mananu na sanang kambe ning keyang grasya, parati lang mayakit tapat king karelang pangaku, ipanalangin ta king Ginu. Gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. Para king kapayapan busal ding sablang bansa, ban mapawi ing sablang kagutgutan at ding sablang balayan, mabiasa lang sumuyung malaya king Dios at sumaup king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. Para karing matua na at magdusa king pamagdili-dili, at karing miyayaliwang kapansanan, ipakit ta sana ing lugud ta karela, kapamilatan ning pamaningat ta karelang anting kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. Para kekatang makatipun ngeni keti, mabiasa ta sanang gumamit masalese karing miyayaliwang bage keting kasalukuyan a bie, ban maging saup la painturu karing bage alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, dimdam mu ing manigapu nang panalangin ning kekang balayan a mamawad king ika mismu inagyag mung aduan da. Agad la sanang tanggap pakibat a magmula king labis-labis mung kalam. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tanggapan me sana, Ginu, iting yayain. Tanggapan me, O Ginu, iting sakripisyu. Ing bie ming maluka, malugud ingatan, pamani Manalangin kayu pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kekang ganaka, pakiramdaman mu sana ring panalangin mi, at ding panalangin a yampang ding kekang santu, alang-alang kekami. Ingatan mu ke sana, ban keta makayampang king karapat-dapat a kasuyuan king kekang altar. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ibaba yu ming Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani at sasaupan kapamilatan ning makapasubali dang kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang at sasaupan kapamilatan ning alang likat dang panalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya nang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, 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 banal ing Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikaming ansanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mikakapatad tamu ngan pu, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikis me ing amanu mu at kumayap na. Amanu mung babie tula, amanung babie kasalan, king taung atyu king karalumduman. Tune pin king dalumdum, sunlag kaming masala, nung amanu mu ke keng tukian. Ing sangkan nung bakit ngeni king yatu magugulu, ing sangkan nung bakit ding tau mipate-pate la, dakal na la kekami, dakal no keti yatu, amanu mu e pakiramdaman. Amanu mung babie tula, amanung babie kasalan, king taung atyu king karalumduman. Tune pin king dalumdum, sunlag kaming masala, nung amanu mu ke keng tukian. Kalupa na ning sanganung king pune makataid, kalupa na ning aldo nung aldo e babie sala, nung taung e mibabad king amanu na ning Dios, nanu mung keyang sikanan. Amanu mung babie tula, amanung babie kasalan, king taung atyu king karalumduman. Tune pin king dalumdum, sunlag kaming masala, nung amanu mu ke keng tukian. Ing sangkan nung bakit ngeni king yatu magugulu, ing sangkan nung bakit ding tau mipate-pate la, dakal na la kekami, dakal no keti yatu, amanu mu e daramdaman. Amanu mung babie tula, amanung babie kasalan, king taung atyu king karalumduman. Tune pin king dalumdum, sunlag kaming masala, nung amanu mu kekeng tukyan. Siklaud tamu pu. Mangadyan taya pu miyagnan-agnan ing Oratio Imperata para king kapayapan. Itamu ngan pu. O Dios, Ibpa ming atyu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapagkumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanitalyan mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa, ing kasalpantayanan mi, king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad, a pepasari ning ketubuan. Antimurin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdam mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, angwan mu kami, ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala ning karalumduman, at magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing pinandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalumpu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Fernando. Ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin niyo kami. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, a kekaming kasngawan at kapayapan, tinipun mi ing kekang pamilya ban purian ing lagyu mu at parangalan ding kekang santo. Ipaintulud mung ing sakramentong tinggap mi maging tanda ne at pangaku ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, o meta neng paligayan ing Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't masinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dali